odkryłem, jest ultra kozackie. Włączacie sobie hardcora. Na hardcoru nie ma komend, jak wiecie. Teraz na przykład pokażę wam, co zrobić, jak zginiecie na hardcorze. Teraz zginę i wam pokażę, jak się odrodzić. W tym razie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję za moje poświęcenia i odkrywanie, jak to zrobić. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie pływać w Minecraft. Ja lubię, ale czy moi widzowie lubią? O, już dostaję damage. No nie, zaraz stracę mój paruminutowy świat hardcore, ale nie na zawsze. Sklim Spectate World, Escape, Open to LAN, Survival on i możemy pisać komendy i teraz zobaczcie. I co dalej jest hardcore, Magic.